Kuaji taua. Anu mi. Anda kusialaki lagi GoPro, baru napake aja. Tidak ji.